komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio Philippines Standard Time, last 9:06. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Standby sa Action at Patrol, magasunod sa dili ginlamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Saliwat mayong gabi, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati region-wide mga palagad kita sa nabilin na isa ka oras. 22 minutos. Hoy, karon nga adlaw Martes. Petsa 19. Sa gihapon nagapabilin sa tuig 2020. Bulan sang Mayo. Sa Martes naman, edisyon sa inyo sininga palatuntunan sa kalanda liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton sininga news team, aton sininga mga correspondent
Sa liwat naman nila sini nga pagdulong sa pinakaulihi naman labas na tipon nga mga police report ang aton sini mata kag dulonggan oras man sang kagabion ang aton sini nga patrol 2 crosswind patrol liwat naman nga magalabiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod sa liwat ato naman nga bantayan ato naman nga himulsuhan amat-amat naman nga pagdalom sang kagabion sa Miyerkules akon Martes edisyon ano man nga mga eventualities from where the action is ara si Action John Diaz nga maga-responder back to back sa aton nga piloto was-was lang kono may aria lang kon mais importante why lang malisya aksyon papang Nixon Tahong. Ang ato mga pagbantay sa News Center update sa national kag international COVID-19 sa gihapon ginatutukan nina ni Aksyon and Defensor. Buylogan makita puwersa sa atong sining nga mga technical partner diri sa Studio A. Master Control sa technical side, si Broadcast Engineer Nelmar Madera. Backup diri sa atong nga IT expert, Sir Elray Dotilios. Sa kinaandan, dito naman sa transmitter, control tower sa Barangay Talok, Syudad Sangbago, puwersa ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suay. Ang inyo sinilagad ang Kurmana Aksyon Night Patrol Program, Lunes, Tubtob, Sabado. Ako naman si Aksyon Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa Nabilin, 1 oras, 19 minutos. Nga pagpangalagad, inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Radio! Aksyon! Patrol! Sa kinanda ng unang kabayan sa ato, sila kapag pangalagad, ginadulong sa iyo sa kalawan sang CL-P2. Gusto nyo magbakod ang inyo system, immune system? Inom kita CL-P2. Kung ginaatake ka sang barokoy kaubo mo, ang katapat siya na CL-P2. Gusto mo makabuo? Gusto ka magkaangkon sang anak? Inom ka adlaw-adlaw CL-P2. That's why ginarekomendar sa inyo alagad, ginarekomendar sa Action Night Patrol, bakal kita CL-P2. Sa mga kilala nga parmasya, kag butika, drugstore. Hindi ka mo magbakal sang CL-P2 nga ginalibod balay-balay, kaina piki. Ari ang urig nga CL-P2 sa parmasya, drugstore, butika. Kay sigurado, original ang CL-P2. CL-P2, laking CL-P2, lagi kang panalo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol! Hindi nga porsyon sa ato sa nga pagpangalagad, ginadurong man sa kalawan sa Dr. Alfred Spear Mangosteen T. Sa mga kaksyon natin lang, hindi luyag matapikan sa balatian nga kidney stone o kung ginatawag nga bato. Kay may mga pagtuon ngang Dr. Alfred sa Pure Mangosteen T nagabulig initap na nga makaangkon ka sang kidney stones. Inibangod sa kada inom mo sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea, mangin mayo ang imo sini nga pangihi.
Man kung daw talaga sa kilang gagapangihi. Kung kisa kulbaan ka mo. Kasi may bato ka bala. So para nga mangin maayo ang imo pagpangihi, I would suggest inom ka man kada adlaw. Adlaw kita. Dr. Alfred's Mangosteen Tea. Actually, nagatinlo siya sa aton nga urinary tract. Dara nagatubo ang bato upon kidney stones. So, ano pang ginahulat nyo, para hindi katubuan kidney stones, inom ka adlaw-adlaw Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. That's why, sa inyo nga papamalaklon, padulong sa mga malls, grocery store, hindi gid magkalipat. Lista ha, para hindi ka malipat. Tandaan ang ngalan, Dr. Alfred's Mangosteen Tea. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Night Patrol! Kag ini mga porsyon sa atong sining nga pagpangalagad, giradulong man siya sa kalaban sa Life Extension Clinic. Ari gusto nyo naman yung libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes o pod sa iledikalidad nga mga medical doctors. Kadto pamasari, Dalan Lacson, GA, Esteban Building, ara dirang opisina sang Life Extension Clinic. Kadiraman mismo sa Life Extension Clinic, mabakala pinakasikat, mapatihan nga vitamin hormone. Rekomendado sa mga medical doctors. Damo siya balatian nga ginadala. Damo siya balatian nga napayo. Ano ini siya? Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni siya bali a produkto sa Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan diin lang nga butika sa Negros, ilabis tanan nga branch sa Negros Grace Pharmacy. More information, ikaayong lawas, dulot sang vitamin D3 sa Life Extension. Kadto pwede ka gani katawag, pwede ka man ka text sa ilang cellphone number 0920-5056-501. That's why ginapakita yung libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes upod sa iledikalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto nga vitamin D3 kadto pamasari, Dalan Lacson, GA, Esteban Building, ara dirang opisina sang Life Extension Clinic. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Ayos! Action Radio Philippine Standard Time alas 9:17 na. I-check ta to sa nga patrol to Crosswind Patrol kay kamustahon ta anay paglibot-libot ani Action Jan Diaz sa pinakabahin sa Metro Bacolod sa ikapila ni sa aton start gani sa aton GCQ sang Sabado, Domingo, Lunes, Martes. I think ikapat ng adlaw, day 4 sang GCQ kung day 5. Ara gyapon na paginutok sang mga salakyan sa Bacolod, ara man gyapon na paginutok sang aton nga mga pumuluyo sa BC nga bagay nga ginahimo nila sa ila pagwa sila nga puluyan. Balikan ta nga ato sining nga patrol, Action Jan Diaz sa sining nga observation report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Team Report! Yari sa Action Jan Diaz sa patrol. Jan, maing gabi. Jan, please come in. Alright, may gabi Aksyon, may gabi sa totalan nga mga ka-aksyon sa Gyapo nagapabilid. Medyo paang Gyapo no ang panyampo sa naning nga magabi. Halin kay nasang hapon sa ugto perting init sang parahon na perting tagiti. Ideya do laki nga batsag hangin miski nagabiyahe na. At sa magabi Aksyon paang Gyapo no. Yes. Amo na iban kalabanan na sulod ka na lang abi o iban binaga guwagukaset sa mga puloyan, pangin-angin gamay no. At putante di na maglagaw kasi di na magkadto kundi kada nga lugar
Kag amang indigin magatariya action rek. Pero pisubong ang libot sa mga pulis. Gina-check nila kay tinira kisab nagalusot nga mga minor de edad nga nagalagaw action rek. Iba nagaupod bila jogging okay hindi pwede. Gani. Upod-upod sila ulo exercise. I don't know kung nakalibot na pero paglabay sa pato karon nga po especially dira sa Bacolod City Government Center ami ara kita kinaksyon na kitaan nga baga ulo exercise na mo pero kung ang ilang itsura lang taon na ton mahubines pag-ideya. Okay. Kung si Papang pa mga tulutibsol na pero binubin pa no hindi pa kaya action like kung mga vulnerable pa kung lang taon mo edad guro mga ara pa lang 19 years old 18 years old pero ginalusot bla sa ila mismo nga mga magulang or mga elder nila nga upod ba ida hindi ka magwa kay hindi mo na yung police siguro magano daw mo na mga mentality daw sila mismo nag-influensya nga makagwa amo naman kita nato tabo sa may Isabela pila 82 kay na ka mga minor de edad actually kan kay tinagolo exercise mong Dira ka sa may Punta Taytay kung kagahon kuno may mga minors nga naga-jogging sa Punta Taytay. May report kita nga na baton ang sunarek kasi sa off direction kabalo sa may sumag ba ang pasulot na ba sa may kabog double action direct may arada ba amo na baging mo na express nga dala na dulang ginakayo nila subong Access Road sa access road na information kani nga dra sila ko nagay nag-all exercise to dagi balik ko nila kay wala ba damo sa lakyan gani. Nakulo ko na may mga minoridad, nakapormada lang, tito hindi lahan bakit upod man nila bigyan ni kanan o may mga cases sila lang mismo po nila drabi nga mga bioeconomia ko sila dala upod nila sa dek kasi ko jogging dra hindi kita pwede kay bawag kita makagwa mga vulnerable mga 21 years old below 60 years old and above because sige ni karon lapas ngalian mga pareho sa ibang mga lugar karon nga wala man natin nga ibalik nila sa ECQ or ano naman matabo kundi disgrasya naman even dari sa mga mall bala naglakat kami sa may dari sa may 888 nagbisita kami sinumbali ang tao ang parking area sa dalom miski GCQ Japon ginutok ang dari sa may Ayala i-check mo din parking area nila kung napo na porque makarabda mo ang ibang dari nagaparking niya lang sa gwa kay dolo sunod ka parking sa sunod action direct kung sila ng damo kaya tao nagalagaw bukas siraan ang pila ka mga department store bukas siraan ang pila ka mga essential nga mga balalaklan tidak mo nagalaga mga grupo-grupo gani nga kinatanay na kay miski magsakay kaya sa jeep action ka hindi ka maging istoryanay pero kung magsulod ka mo pero di mo ka mo istoryanay pag-abot lang galing sa entrance dito ka mo social distancing pero once magalagaw na ka mo mismo sa mga mall ang karabo kong kaisa hindi naman ka mag 100% monitor sang gwardiya kag pang sitaon dra so palagyo hindi na bila ma-control masyado actually even sa may SM Dreo sa Rob Paged aperte ginutok ang mga tao sa mga mall actually and mind you I don't think so kalabanan pa galagaw sa mga mall actually ining alin outside of Metro Bacolod bala nga may mga private nga selection of course kung magpapakulod sila kag may kinanglanon sila dre nagkatuan ulayhon magina nila usually no ang papakato sa mga mall para makahalo na lagaw nga isaon na lang bala inatatani ito sa mga panyempo panahon pero pwede damo Japon ang mga nagalagaw actually no miski mo na ning aton nga panahon tiambaga ni kuan ko ani statement si Police Lieutenant Colonel Luisito Sibutche sang bitawak sa kabako serte no na expected nga mo ikadamong salakyan nga niya to data actually kambalat yung salakyan sa may Bacolod is 90,000 amo na ang gina-expect kung nagwagid ang tanan sa Negros Occidental kung allowed gid sila man tanan gadlagan man mga 112,000 actually pero expect ko na nga kung magwa sila kung na magtatto sa Bacolod there is having a main point in action ito amo ginasalakyan kaya ining nagaginawa ni Subong
hindi pa niya mo yung pinaka-full volume sa salakyan. Okay. Eh, once sa surerek nga kung i-pull out na binilang at even nga nagasulod sa Bacolod, kaglapo sa ibang exemptions, bagid, i-pull out na para tanan na lang bukas, kumaga. Oo. Pwede ko no, bawalik sa kung magano ang plastic, pwede tagay. O galing, kami pila ka may exemption, so muna makita natin na pila dito mga lugar sa Diapor, yan dyan mo sila kagupok ang surerek. Ngayon, chances na kung isang moderate heavy to heavy kita traffic situation. Pero kanabanan sa mga dalanon rin na pero surerek yati ang movement sa mga salakyan, hindi man standard, abi, wala man nagapilonsok, hindi man congested. Yes. Like example, sa Lacson area, ang common time nyo dali is 10 a.m. or earlier, abi, no, sana mag-ugtoy na, ang traffic dali, pertig sa may Burgos, Lacson. Gagana ng traffic lights, ginpagana na Manila tanan ng traffic lights sa Sutrek, para ma-make sure Manila, no, may system ang trapiko sa punod. Kambaga, naman ang problema lang nila, hindi nila control ang kadamuon sa salakyan, ang gagatabo, damo-damo sa nagalambihong, and may mga cases, kung wala na black surerek checkpoint ang Bacolod. Okay. Amo ning ilang nilang tao nga kung magkadto sa mga mall, magkadto sa mga establishment, hindi malikawan kung kaisa nga may mga upod sila nga mga ticketing nila. Kaya nga, ati kung magwa sila sa subdivision, ang ila sa lakyan, wala na din interior check-up sa may sulod sa Bacolod. Kaya mabalaan nila kung may ginaupod sila nga or senior citizen. Okay. Gusto naman ang movement, free-flowing na gidya po, hindi na ginakabiyahe, Kaya kung gusto nila, kung ilapas silang executive order. Pero kung law-abiding citizen sila, hindi gina nila pag-imuon. Kaya kaya tumiyara ni Jackson, advantage ng opportunity nga while wala ating mga checkpoint sa mga dalanon nga wala daw mga para sa imo lang taon ang unod sa salakyan kung may mga upod ka ipan kung anong gina-transport ninyo sa direct amo na medyo mabulbudlay kung magwa ka lang Bacolod kiti may mga border check-up to Dragoro makita kung ang mabakagid nga budlayan gud sila makalayaw kasi pagbalik na Manila kung di naman sila i-check naman sila luha pero kung may mga cases ka kung taguon mo gina mga bata maro ka magtago, amo nang ginaubra sa iban mga opportunity tax rin. Yes. Since amo subong nga katabo, kung gusto nila kung ano mo nila ginaubra gid Manila, no? Pero hopefully nga damo nagitani man magsunod. Pila man na temporaryo naman ini once maging successful na sa away ko kontra COVID-19. Ang atong dalanon mas maging damo pag hindi mga salakyan, especially kung paano gupa nakita nga magbalik sa normal. Ang mga jeepney ni of course in the future base pa lang man, no? Kung magtaway na wala na ni mga baral dala sa tupad ninyo, tagligwa na kamo makapungko or kung may aragin man sa Diapor, importante sige ng biyahe, may madamo man ang posero o kung ano man dala matabo, kung magtaas man ang pwitihan, tani magbalik na sa normal, ang balik sa Rasibutse, kooperasyon lang ang ila naman nga kinanglan actually. In terms sa mag-asawa, bala nga lagang kasanay sa motor, subong temporaryo lang para. Temporaryo? Temporaryo allowed nila actually. Temporaryo na. Pero wala ko mabato ni Mayor Bing ang inog padala plano sa LTO. Ay piping, pero dumiara naman plano ang SP actually. I don't think so. Pero may plano SP nga magpaso na solusyon nga i-allow nila ina. Okay. And na istorya nilang LTO, nga basa ko sa LTO, kung ano nang gusto nyo, kahit mo, ang yung ordinance, local ordinance actually, tiyo ito dami may mo, kundi hindi namon pagdakpon ang nagangkasanay nga mag-asawa. Kaya ang kabudlayan naman din sa LTO, ang ilable pag-recognize ang mag-asawa na todo ko hindi. Hindi ba bawal ang way pa na yung COVID-19? Hindi ba ginabawalan tang pag-angkas? May ara na naksurek nga ordinance Bacolod rin, nga riding in tandem na bla. Ano na kay para nga mabaw itong riding. Kahit sa una nag-uso to yung, bisa hasta subong nga nag-uso pa yung ang pagpatay sa tao ng riding in tandem mo. Si amo na blang actually atong ang kapulisan damo naging pangtakop nagmulta tungod sang riding in tandem na nga gaang kasanay sa motor ti karon tungod na sing COVID-19 na mapasta resolution para lang panugutan nga makaangkas mo na. Do amo lang ila matabaw mo na debatian ko aksyonerek. Ano matabo tong ila to yung previous nga ordinansya to? Na amo na sang isadala ka dako ang question kay di ko ni allowed na nila it violates na sa ila mismo itong ginauna naging pasada aksyonerek. Para sa akon nung nagdamaguro nga magpasar ka sang resolution because iniya ang riding in tandem na ibin ang kasanay
under the national law sa LTO, hindi na pwede, hindi ba? Oh, hindi pwede. Kahit under sa memorandum circular order ng LTO National, hindi ka allowed auction direct ang pagpangkas. Tipo the sake lang sa COVID, ibalik ta para makangkas lang ang mga asawa. Para sa akong daw wagin man guro bugat kita. Gani, man do, to the point, kung essential or whatever, mandara, may mga ways man, kumo, nga may mga jeep na nga nagabiyahe. Kung wala gid man sa Para sa akong ganit, hindi na kayo man ganit dapat, diskusyonan mo. Basta importante, tingnan na ba, ito social distancing mo. Oo, amo na sa ang pinakapunto, dira. Amo naman lang natin, abi karon kayo sa amo na ilang bagay na, mag-asawa da, magparentihan na, mag-uluto, dagang kasanay, sa amo na nga sitwasyon sa COVID-19, hindi na kayo man guro dapat, diskusyonan pa pala kag kuranhon pa na ang layid, ha? Amo na ang pinakapunto sa LTO to last time sa itong interview. Kaya balati, it's a national law action or ordinance nga dapat sundot. Kaya balikan ta si Action Jan Diaz, existing ng national law, karon sa amo na nga COVID-19, din ang mas bugat tungod sa COVID-19 o kung pasalubihan tang national law nga tungod sang sining ginabawal ang kasanay kati nag-usong man ng riding in tandem nga kaso mong i-blackson dyan? Yes, actually, ining national order, actually, sa LTO, implement nila because of COVID-19, man. Kaya baliti ko matabusin ni Dre, ang local nga regulation, di makontrato na sa karon sa national ordinance kung hindi magsanto sila nga dawa. Gani man? Tita, amo na ganing ayo to ka LTO na ligad sa interview ba nga kung pwede review lang ang order o kunabi ang mando para magsanto sila nga dawa action direct. Kaya hindi na karon magsanto ang matabo sila grabe. Sa adiin nga mga lugar lang mapatigayon sa operation ng LTO. For example, kung naling to sa may Pontevedra, to hindi allowed ang angkas. Kaya kung taon na to, ibang mga lugar, actually, kung wala ka pa allowed ang angkas mo, miski magasawa pa. So kung dalibis bakulod, bisan pa mo ng matabo, di ka delikado, get actually, mag-confusing man mismo sa LTO. Kasi even sa mga motorista man, kung sunogin ang patihan, hopefully mastudyuhan sa insakto, actually, ang ima mismo ang liyok. Hindi talang pag-ipang nga babos paminsaron tablang tungod sa COVID-19 imuan tagin ni resolution para nga ang asawa makaangkas sa sabana. Dapat pasakaron tama lang ato paminsaron kasi amo na nga bagay kuan mo gid ilainon mo gid ang may mo gid sa imong ordinansa ya. Di ba? Yes, actually, ambal ni Lieutenant Colonel Luisito si Butche, as sa mga salakyan naman nga ibahan nga may mga violation, sila sa Gyapo na pa dahil nga pagpangdakop, kalti of course, kung makita nila nga nagbayular, may so nagkaginahin pa ang pinila mismo ang salakyan. And namudamo man sila sa nga mga ginapang-holding to naman sa may Bacolod City Police Office Headquarters. Ari, State Police Lieutenant Colonel Luisito si Butche. Talaga tayo kasi kasi yung mga tao galing sa ECQ, nagpunta sa ECQ, ngayon na sila nagsilabasan. Ang iba nagbayad sa mga bills nila, yung iba may transaction na tinapos. Pero ito, agi lang naman ito, action dyan. Tungkol sa, wala pa naman tayong klase sa buong. Pag na-settle na nila yung mga problems nila, na mga naiwan na lang dapat gawin, magpapalikan na yan at balik naman tayo sa hindi na tayo magta-traffic tungkol sa i-expect namin yan dahil nga wala pa naman tayong pasok sa buong. Sir, kung sa observation po ninyo, ano po yung mas marami, sir, yung pumapasok ng Bacolod o yung mga taga-Bacolod po talaga, sir? Ito, halos pareho lang, kasi, yun nga, ang sa atin, ilan ang total number natin dito ng sasakyan, nasa 94,000 tayo. Ang sa, province naman, 188,000. Kung halos karamihan nagsunod dito, kaya tayo nag-inutok. So, halos pareho lang ang numbers ng mga salakyan sa province at sa PCPS. Opo. Sir, nakita po natin yung mga traffic lights, pinaandar na po ulit, sir, no? Opo, sir, opo. Bali po yung mga traffic enforcers po, sir, ano po yung in-deployment po nila, sir? Bali, ang traffic enforcers natin, ang specific instruction ko sa kanila na visible din sila sa bawat intersection. Ngayon sa mga traffic light natin, may mga enforcers din tayo kasi ang purpose naman nila para magpaalis ng mga obstruction. Kaso na magtabok
na yung mga sasakyan po, sir. Oo. Sir, paano naman po yung pag-regulate po ng mga traffic rules and laws po, sir? May charge po. Bigyan po kami ng consideration sa mag-asawahay. Mm-mm. So kung mag-asawahay, bigyan ko namin ng pabor, ng konting consideration, tungkol sa updaray naman yan eh. Ang biro nga dyan, nasa sa gabi, ulit man sila. Pero ang amin lang yan, pabor at consideration kung makapakita sila ng mga documents na sinagit na yung magkasawahay. Okay. Pero sir, patuloy pa rin po itong pagdakip if ever po may nagsurobra ng mga pasahero abis sa mga salakyan, sir, no? Yes, sir. Ang order ko dyan, sir, kailangan 50% lang, especially sa mga PUVs natin. Oo. 50% lang dapat ang pasahero at observe pa rin ang social distancing, sir. Sir, so far, kamusta po yung cooperation po ng public, ng motorist, sir? Marami po talagang pasaway, no? Dami po kaming nauuling na mga napasaway sa social distancing natin. In fact, hapon, kung nagpunta ka sa PCPO, lalo tayo doon mga naka-hold na mga violators. Plus, pero subong medyo nabawas-bawasan yan yung kahapon ng grabe na violators. Subong, as per order ko sa mga mento, i-implement get yung 50% lang, sir, na distancing, sir. Sir, mga kahapon, mga ilan po yung estimate niyo, sir, ng mga hinold po? Hindi ko maano, no, kasi galing sa iba-ibang sektor, yung pero nakita ko, puno yung namin yung aming holding area kahapon, siguro ang seating capacity no, mga 50 plus, may mga nakatindog pa mga nasa 50 plus po, sir, ang mga na-hold namin. Bali, yung mga motorista po yun or sasakyan po? Bali, yan, tao yun, mga nag-violate din, sir. Okay. At mga natin, sir, mga driver natin, para hindi na sila magka-problema pa, tigil na natin, kinuha na natin yung license nila, sir, para makabiyahe pa sila. Opo. Sir, marami po, talaga naman po, kasi po nakita nila sa daan maraming sasakyan. Ano pong assurance natin sa kanila, sir, na hindi naman po ito magtatagal, nandalian lang po at saka minsahin na lang po sa public, sir? Hindi, sa amin, sir, hindi namin makontrol ang pagdami ng sasakyan. Pero ito ang sa amin nga, nakikita namin, akin lang naman ito, baka next week wala na yan. So, sa amin lang naman, ang panawagan na namin, nakapwede, kung hindi naman importante, kung pagkuha nila sa kuha, hindi na sila magsigilin ng watani, kasi baka maayos nga nila yung transaction nila, makadala naman sila ng sakit pag-ulit nila sa mga pamilya nila. So, stay home lang tayo, saka be safe lang always, sir. Opo, sige. Actually, naman yan si Police Lieutenant Colonel Luisito Asibutse, ang tagpamuno sa Bacolod Traffic Authority Office. No? Tiyan mo na iya, panog yan sa publiko, malat hindi nila makontrol na kapagwa sunod ng mga salakyan at salag. Nakit-an sa itong makaksyon sa infographics kagin pagwa karon nga gabi sa Bacolod City Public Information Office kung TIO Agsorek. Nakabutang dito, no? Bawal ang angkas, pwede lang sa mag-asawa, pero ma-presentar ko no ID. I don't know kung paano na nilaliwat i-regulate Agsorek. Kagagaw lang pagkikita, no? Sigurado, naging lang marriage contract. Parapos, no? Istorya. Marriage contract na lang. Pag wala marriage contract, hindi pwede. Pag wala marriage contract, hindi pwede. Oo, mo na lang nakasimple nga, mga ID pa na. Gani, para sigurado, marriage contract. Ang isa sa mga, para ma-prove nga mag-asawa ka mo, marriage contract, dala di pa itaon ko sa inyo. Oo. Mo na lang Buti naman bawal na darang live-in partner, kaya wala na sila marriage contract. Di, mo na problema. Labi sa mag-live-in partner, sila sila makasal, hindi mo man na mag-consider nga mag-asawa, di ba? Mag-asawa, di ba? Oo, mag-live-in na sila. Gal-live-in na sila, pero sila nga mag-asawa, gid. Yes, pero pwede kang nasanay lang sa motor. Hindi pwede, kaya sila, hindi sila mag-asawa mo, mag-live-in lang sila, kapuyo lang sila. Namin ginang suggestion sa city na mas tayo kung marriage contract. Marriage contract na lang, para wala damo, pala kuskus, barungos, pala action dyan, no? Oo, mas legitimate sa action direct, no? Oo, basta yung plano, kung mo kayo man ang plano sa syudad, simple lang pagkatao nila, marriage contract na lang muna, wala sa iban pa nga, ulo ID, wala na. Marriage contract na natsuanay. Marriage contract, ito, ang ginastoryan, mag-asawa mo. Oo, mag-asawa. Para mo ma-prove nga mag-asawa sa pagi sa marriage contract. Amo ang pinaka-primary means. Kasi mo na-prove ka naging kasal ka mo kaduwa. O mag-asawa ka mo, no? Wala marriage contract. Tiway ang kas eh. Wayang kas. But sila kung hindi pwede kang kas sa mag-asawa,
Ano na kasimple, hindi pwede mag-angka sa mag-asawa kung wala siyang ipakita nga marriage contract. Tapos ang istorya. Oo, wala na. Bisan papakita pa sa ID nga mo ni ID ko, aring ID ko man nadala kong pido sa asawa, sa bana ko. Kung ako pulis siya, kung ako pulis, di ang marriage contract nyo. Tapos ang istorya. Yes, that's correct. Tapos sa bagay, sa bagay, bala sa mga amo-amo, hindi naging man dapat, gani-gani na diskusyonan, pagkakunan, papasaran pa sang resolution, sa ordinansya, ano da? Gani, man. Resolution man da, kung ano da. Kay, tuwad na siyang COVID, iamot agad na ang sistema, kati national law na iya. Amo man, kay isa pa da, ang pinaka-primary instruction naton is social distancing. National law ina, kag ginastoryahan ta di halamat tali, mamuyaya ko. Halamat di ka hambal sang sok-sok face mask, social distancing kung magamo naman natin wala. Diyan. Oo, amo nang budlay. Dapat pala nga puisan kag patakuon ang istorya. Ang ginastorya di social distancing di pala diyan. Oo, amo nang budlay. Ang istorya di social distancing. Kaya pa tadi kawakal nga face mask ta, social distancing tati. Ano kung magkasawa sila ho? Kaya istorya tadi social distancing? Amo actually like no. Hindi ba dyan? Yes, exactly na. So hopefully, nila ko na nila pagpastar actually like kaya mismo hindi kami detribida, hindi na mo sang gusto sang ang kasanay. Likely na ton, pero kaya ginasunod na naton, ano ginang pinaka-logical ang idea, ginaksuraleka, ito naton nga social distancing, no? Pero kakson, sa gihapon, karon nga gabi, panay naton nga paglambihong, aring kilabot sa area naman, provincial capital Lagoon, kanaming sa ton kalangitan, kaya na medyo magulo karumon, nga gabi, baka tinaw, may aramang porson lang galing, at iporting panganod, Dalom. Hindi man gidalom, magsuraleka, ano lang man siguro, gidano, kaya depende sa aton, yas, babawagin naton ring area, nga sakop sa sang bakaw kita nato tinaw no nga ton kanang itawa ikalom agti kun kita diri ang mag-obserbar man karon nga gabi aton nga panyempos palibot man naya ang ato naman nga panahon no kami na kay Police Captain Armelin Vargas kay Police Captain Elmer Bonilla sa station number 6 kakson bantay karon ng mga balita na tipo naman sang patulakip na balita sa area sa station number 1 to nahulog to kay nang lalaki sa isa ka trangka. Pagtabid lang sunodek upod sa ilag na trabahuan ang pagtabid-tabid just disgrasya. Upod pang tiil yak sunodek kay nalapakan sa katrangka. Ani naglagaw-lagaw sa ima iyamong way sa ubra. Si ko nagpaimuyon sa balay ko di ba pamotod tiil ya. Oh ay patani ima disgrasya no. Ato sa naptol pa ka naman mismo nga gina. Ang sebla diyan nga konswerte mo kung kisa mangita man dahilan mo. Amo gid. Afat na munong ka na lang. Dali kay tiya to, dos retiyan na gituguro kay dikto gid sinang pungkok sa ang Arab lang maglikong kargo da lang ang kargo yung kadani gina ano bit na way ni gali-galiko. Gintiklot siya sa kargo nga. Dag siya kundi paladaan na duwa ka guma na skilid na makatapak si mo. Utod gid tiil ya. Ati hindi gito mapasdan tiil to. Kumpul Kumpul gito matabo. Gaubra para man to sa nga kargador ti paano na sa kargador man. Ano ka na makaobra kung way ka na tiil isa? Ani amo nang disgrasya dra kun layaw blas mong pangay kaduang law pa lang sang ako ni kapat nga adlaw sa general community quarantine kag bago pa man sila surek nakabalik sa trabaho pagid no. Magkagsunod na, bantay ko ng pinakamangsong balita ng tipon sang pato dito sa Gyapon. Sa aton pa na inyong pagpangalagad, mga kagsun tandaan, isa sa marason sang pagtugas ng balatian sa tunlawas sa mong paghuyang o ng pagnubo sang aton immune function ang mahigko nga kolon kagang hindi regular. Basang higko sa tunlawas ang may dako nga papel sa pagguba sang aton immune function. Dapat nato nimuon mga kakson simple gid lamang pabaskugon kag pasanyugon ang inyo naman immune function paagi sa adaw-adaw nga paggamit sung Super Fiber the fast-acting colon cleansing product aprobado sang FDA Philippines kanano pa ang makakson magbakala sung Super Fiber di mismo mahimo mabakala sila naman nga klinika sa Life Extension Clinic namtang naman sa GA7 building to sang DHL tunga-tunga sa Dalam Burgos, Cagado, Lacson, sulat sang Bacolod. Mag-Super Fiber mga kakson, kagtandaan, mga abihan, mga kakson, ang food supplement nga epektibo ba lang ginapangita mo, ang kabulig bulong, of
course sa mga nagkalain-lain nga mga balatian imo naman kinabatsag kangin lamang sa mga bukol-bukol sino mo naman nga kalawasan yari ng solusyon Zanton Plus Gold. Ang Zanton Plus Gold mas epektibo, mas ginpagkamaayo. Ibagod ini ara extracted. Hali naman sa malunggay, maninisang maruguso, may mangosteen, may gahos kagaspirulina. Mas epektibo makagson nga pangontra sa nanuman nga mabalagyan ay inyo ginasuper. Magbakala sa mga butikas ang Zanton Plus Gold, 1450 pesos gid lamang. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod. Akson John Diaz. Nasa bato na sa Akson sa Bacolod. Akson Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action Night Patrol. Ayo, salamat kay Aksyon John Diaz. There you have it, live report sa Patrol Observation Aksyon John Diaz. Balikan na sa Aksyon John sa dugang niya sini natipon nga mga aksyon balita. Ang observation report ni Aksyon na John Diaz ginadulong sa inyo sa kalaban sang DTX 500 capsule. Ugaliya ang pagtumar sa DTX 500 capsule kaysa DTX 500 capsule may tatlo na ka mga anti-diabetic properties. Number 1, charantin. Bali, amo ni siya nagapanubo sa imo sining nga glucose. Number 2, vicin. Amo ni siya ang nagakontrolar sa imo sining nga blood sugar. Kag ang isa, polypeptide. May kaanga ini nga efekto sang insulin. That's why, sa may mga balatian nga diabetes, para ini sa inyo, tumar kita adlaw-adlaw, 3 times a day, DTX 500 capsule. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 9:46. Amo na pala si Lingko, iniblang parte ni sa ang kasanay ni nga isyo. Hindi naman gani dapat ni diskusyonan na. Hindi naman gani dapat ni nga pasaran mo sa isa ka ordinansya or if not resolution. Salbaron tayo ang angka sa mag-asawa tungkol sining COVID-19. Doon hindi man gurugid bugat para sa akon, Natungod na sa COVID-19, mapasata na resolusyon nga ang mag-asawa ginapanugutan nga mag-angka sa motor. May harata nasyonal law, layi ina sa nasyonal nga ginabawal ang mag-angkas. Di tungod lang sa COVID-19, mapasar kita resolusyon para nga ang mag-asawa or if not ang mag-utod or ang pamilya pwede na makaangkas sa motor. Para sa kung hindi ka man nga guro bugat kita. Ang istorya tadi kaniya social distancing mo. Ito yung rason sa mag-asawa na tiga huliray kami gani sa isa lang kakatrit. Iwan na question Ulit-ulit ka mo niya sa sulod sang imo da kwarto o kuda sa inyo da nga balay da hulid ka mo da bilog adlaw. Pero ang istoryahan tadi COVID-19. Ang istoryahan tadi social distancing nga part ina sa aton kampanya kontra COVID. Titungod lang sa amuni nga sahi sa problema. Sa kagaman nga nga problema ni padalman tagad ni kaga himuan tagad ni resolusyon o kun ordinansya. In fact, ginabawal ta ang riding in tandem. Kaya mo ni subong ang mga pamagi nga ginahimo sang kriminal. Kita mo pagtiro to kay Gerald Cuadrato, riding in tandem to. Ang motor sa unhan nga pundolan to, ang nagtiro ya rin lang nigalakat sa unhan kag nagpusang sa 45 kay Gerald Cuadra. Ti riding in tandem to. Kag halos ang kaso sa Bacolod nga nagakatabo riding in tandem. Di may ordinansyang syudad sang Bacolod nga bawal ang mag-angkas. In fact, kadamo na sa mga nadakpan ang aton kapulisan. Kadamo na sa mga nagkadakpan nga nagmulta. Ang iban ang motor gin-impound. May penalties. Di pero tungod ina sang COVID-19 Para sa akong daw hindi lagi man ni dapat sa lapakon ang uluang ka sa motor sa mag-asawa Ang
Ang gina-istorya tadi social distancing mo. Part sa kampanya sa COVID-19. Tipro kon ito. So, man sa syudad sa Bacolod, ibatada may mo. Pero isa lang ako suggestion, kaya ginapangita nyo, kung gusto nyo mag-angkasanay ang mag-asawa sa motor, ti para nga mapasiguro ta na mag-asawa gina sila, huwag na siyang dabo pa kuskos balungos, nga pakitaon pa kung ano pa dang ID o kung dokumento. Isa lang pakitaon nyo to prove na na sila mag-asawa, marriage contract. Mula na, huwag na siyang mga ulo ID pa da. Basiling ka o, ang apelido sang iniba na ko ni. Ako asawa, yung ginadala ko pilido, yung ID ko, yung ID sang bana ko. Oh. Pero para mas sigurado, kaya ginistoryahan tayo, mag-asawa mo. So kung may dapat ka mo pagitaon, na dokumento sa mag-asawa nga nagkakasanay, marriage contract. Kung may marriage contract, hindi pwede. Magangkas. Papulia, pabalik sa balaya. Bisa kata sir nag-live-in partner ko na sir. Tiway akong makasal kaya ginapakita na marriage contract. Muna ka simple. May aran ata sini nga existing national law tapos sa mo na nga bagay tagaan tagi priority ni ang mag-asawa na magkakasanay sa motor. Kung sa bagay para man sa safety nila mo. Hindi gani sa kunano sa COVID-19 na safety gina-istoryahan tadi mo. Oh. Halimbawa karon ginakargay na bata ya. Mana kurang bata ya, hindi minor de edad. O kung ang bata ya 21 up, okay lang na. Kahit yung 20 below, hindi pwede ka kalagaw mo. Mo na blaw. Para sa akin, hindi na dapat iskusyonan Dili lang tayo sa ginaayo, tagani o simple nga ni duwa lang mo. Pagwa sa balay, sok-sok face mask. Kung magpamalaklon, maglakat ka man, magkaon ka man da, kung anong ginahubran nyo, kung damo ka mo, social distancing. Alam mo na kasimple. Di kung rasunan ka, mag-asawa ka mo, pag nistoryahan tayo, social distancing, hindi yung marriage contract, or hindi family planning, o ano pa da. Ang inistoryahan tayo, social distancing mo para ma-avoid ta ang COVID-19. Kaya rason, magahuliranay ka mo sa isa lang ka bala nyo sa kwarto nyo. Kaya na question nyo paghuliranay nyo kay mag-asawa ka mo. Pero tayo inistoryahan tayo, social distancing. Hindi ka na mahuyas tao. Motor ka mo, kung kasanay ka mo da. Aber mo da kung mag-ano ka mo da. Practice na wala social distancing. Para sa ako, hindi na kayo dapat padalman pa. Katakos kang dumdumon talang bala. Social distancing. Amo na. Why na? Abi ba na mag-asawa sila? Basta social distancing lang. Kung magwa ka mo. Ano na ka pinakasimple. Pero kung iduso na sa syudad, wait a minute mo Pero nga kung ayaw sa syudad, isa lang pagkitao nyo. Kung i-impose nyo magin man ang kagpanugutan nyo, gin man ang mag-asawa, na pwede ka angka sa motor. Kung ipatuman nyo gin man na, isa lang pagkitao nyo da, suggestion ko, marriage contract, tapos ng istorya. Ayos? Action Radio Philippines Standard Time, alas 9:52 na. Naging balikan tayo ng kaso bala ni Gerald Cuadra. Dumayon si Gerald Cuadra, bata ni Boy Cuadra. Ito natiruhan mula sa Sabado sa hapon sa may Purok Sibuyas, sa may Barangay 5. Kilin nito sang Bob's Cafe. Kubangan lang sa Riverside Medical Center. Ang istorya natin, kang interview natin si Police Major Rachel Lacabana, ang hepe sa Station Number 2. According sa iya, siyam ang igo ni Gerald Cuadra. Siyam kabala ang nag-igo sa lawas siya. Kay siyam to kabasiyo sa 45 ang na-recover mo. May labot sang duwa ka deformed slug sang 45 caliber pistol. Ang pamilya ni Gerald Cuadra wala nagpahanugot nga ipaidalom sa autopsy ng bangkay. According sa kay Major Gabana, medyo uncooperative ang pamilya
Pero ginaintsindi Manila kay ti ang pamilya sako subong sa paghikot sa bangkay ni Gerald Cuadra. Sige na intsindi sa pulis natin for the meantime ang sitwasyon. Pero tatlo subong ang anggulo nga ginalantaw sa pulis nato sa kamatayon ni Gerald Cuadra. Number 1, party drugs, lansihanay sa drugs. Isay na sa anggulo ginatanaw sa pulis naton. Hindi malipod nga si Gerald Cuadra ara sa drug watch list sa police station number 2 ang ngalan niya. And every time nga may madakpan ang pulis naton sa drugs station number 2, daw nagagwa gid ang ngalan ni Gerald Cuadra. Ugali suno kay Gabana, way sang konkreto nga ebidensya nga mag-pin down kag magpapatuod nga really nag-engage giman si Gerald Cuadra sa drug operation sa Bacolod. Apisar nga tiging klaro na inasang pamilya nga naguntat niya bisyo si Gerald Cuadra. Now, number 2, ang isa sa maguro nga natanaw Manila, posible hatred. Nagapati ang pulis nga posibilidad may mga tao nga may kaakig kay Gerald Cuadra. Kaya para sa ila ang manera sa pagpatay kay Gerald Cuadra, kung basihan mo lang ang mga igo sa lawas siya, nga siyam kabilog, igo sang 45 caliber pistol. As if nga may kakigid, may kainit ang nagtiro sa iya. E kung hindi kainit sa tao, 1, 2, 3, okay lang na. Pero ito siyam ang igo mong ni Gerald Cuadra. And number 3 nga ang gulo ginatanaw nila, posible base sa trabaho ya o kung sa negosyo ya. Ang trabaho kag negosyo, amo pa na subong ang ginatutukan ni Police Major Sheila Cabana, ang hepe sang police station number 2. As to sa identity sang mga persona, ipamangkot na si Major Sheila Cabana kung ano na ang progress kag development, kung bala may development na sa identity sa mga persona nga nagpatay sa kay Gerald Cuadra, sir? So far, sir, wala pagid, sir. Bali, amo lang to nga napunan nga siyam kabala ang siyam ang injury sang victim sa lawas ya. Okay. Dasan na siyam ang officials ang nakita, 4 ka slugs. So, amo lang na dasan way nagkuha ng parents, ang family nga magpa-autopsy. Kaga mo na subong gina-try pagid namon kuan ang mga CCTV sa palibot, kaya possible na kalabay ang suspect. Pero according sa mga witnesses, naka full face helmet ang suspect. Why man daw sa palibot CCTV, sir? May mga CCTV ara lang sa sulod sang ilang mga establishments, pero kung nag-focus sa dalan, wala. Anong lantaw nyo, sir? Dugay na sa surveillance yan, sir? Kung amo lang itong adlaw, sir, ano man? Matyagan guro na mo, kung sa amon kuan sa investigation na hindi manggid guro lawig ang surveillance sa iya, siguro sa pagkabalo sa mga suspect ng ang biktima na nagbisita ni sa hospital, amo na immediate pa na nila tinira nila sa dito nga area para time pa noon na mag-abot yung biktima. Ito inigurong nagsulod attempt anay ang biktima sa sulod sang riverside, wala sang parkingan. Therefore, siya kuhan nga mag-parking sa kilid. Pagpanaog yan isa sa lakyan, amo ni dahil atubang, palapitan siya sang suspect, kagintiro. Ano lang ito nyo, sir? Gun for hire ni mga suspect? Kung hindi sa gun for hire, kaya kung gun for hire, 2-3 lang kabala. Pag dapat may mostly na may finishing gid na sa ulo. Oo. Pero ang iya daw may kaakig, kaya nga siya ang gid kabala, ang gintiro ya sa lawas ang tao. So, in a close range man. Okay. Sir, si Gerald Cuadra, sir, ari pa na sa inyo, sir, nga watchlist? Oo, ari pa sa watchlist. Okay. But sir, sir, ka-engage sa gyapon? Gina-validate pa na kay damo na nagladakpan nga still gatuhaw iya ngalan, pero wala pa sang concrete evidence gid nga mag-support gid nga naga-engage pa gid siya. Okay. So, nung sir ang pinaka-motive kang ginanantaw niyo, sir?
tiyan mo nang isa namon may ginalantaw nga motive is about drugs, ikadua be about sa iyang sa personalya. Basi ko may nakaalitan siya before. Doon sa nikatatlo, amo ni ang parte sa iya di nga obra pagit or negosyo. Ano obra yun ni Siraw sa inyo report? Amo pa nang ginagawa na, kaya according sa mga nakakilala sa iya, nga may negosyo ni Sapo, no? Technical kaya hindi matotally determine kung ano ang negosyo yan. Ah, okay. So, posible siya may kakigid ang tao mo nagpatay sa iya? May kakigid nga ginubos gid ang siyang bikabala sa iya, sa lawas yan. Kaya kung mga hitmani dapat sa ulo ng igo yan. Yes, so. So, tayo basi mo man ang isa mo ginalantaw basi kulantruhan na ila sa droga o ano. Ah, okay. So, ang pamilya sir nag-refuse na mag-autopsy sa bangkay? Oo. Ah, okay. Kaya titanik, kikilala nyo man ni sir, no? Para mapanaton kung ano gid ang kuan gid sang iya nga kamatayon. So, with this latest development, sir, kamustang dalagan sang kooperasyon sa pamilya sa inyo, sir? Amo pa na ginasige na kung gid ang pamilya gina-convince nga kung mahimo mag-cooperate sila pero kay subong nga kontra sila sa kamatayon sa ilang himata sige na respetar talang anay. So medyo limitado sir ang ilang statement sa inyo, I mean limitado kag medyo uncooperative sila gamay, sir. Kaya mo na gina-kwantagid sila nga kung mahimo mag-cooperate sila. Riding in tandem, sir, no? Kung tanang tawon ta, no? Ang nantawon ta nag-riding in tandem siya. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night Patrol! There you have it, si Police Major Sherla Cabana ang hepe sa Station Number 2 sa latest developments ng kaso ni Gerald Cuadra. So tatlo man actually ang anggulo nila. One is drugs, number 2 hatred. Weta kabalo basi kung may kontra ni si Gerald Cuadra, kag puwerti ang kaakig, kag basi ang kontraya kag ang puwerti kaakig sang tao, basi amo man nagtiro sa iya. Kati ang ego siya mo. Kag ikatatlo tiya mo na sa obraya, sa negosyoya, pero ginausisa pa ni sang station number 2 ang obraya kung ano, kakuran ng negosyoya. And gipabangkot natin si Major Cabana kung bala professional hard killer ang nagtumba kay Gerald Cuadra, tiya according sa kay Agabana, kung lang tawon nilang sitwasyon, para sa ila hindi professional hard killer. Kaya kung professional hard killer according kay Cabana, isa dua plus kung may finishing sa ulo, siguro makonsidera nila nga professional hard killer. Kaya kung ikaw yung hard killer, ang pinaka iguon mo kung palokpan mo armas, ulo sang tao mo, kaya na sigurado hindi na buhi. Sa mga lawas-lawas ang isa may tendency pa ng kamabuhi. So para kay Cabana, hindi ni professional hard killer ang nagpatay sa kay Gerald Cuadra. So muna ang update, naintindihan man ni Cabana ang part sa pamilya nga daw medyo hindi pa sila makakuha gid sang dugang nga mga detalye as to sa background ni Gerald Cuadra, considering ati ang pamilya ara pa sa kasubo, ara pa sa ginatawag state of shock. Masako man sila sa pag-attender sang bangkay ni Gerald Cuadra. Sige, tagaan nila ng ligwa ang pamilya. And hopefully, within this week, within this day siguro, ay nga mga sinimana, base liwat ka maistorya sang police investigator sa station number 2 ang pamilya ni Gerald Cuadra. Again, ang pamilya nag-refuse na ipa-autopsy ang bangkay ni Gerald Cuadra. No? So, lantawon ta kung ano ang dalagana sining kaso kay mismo si Major Cabana nagatinguha ba na by all means kalikiti ko sa mo nga mga krimen bla
number 1 tani ang makabulig hindi sa investigasyon sa police station number 2 ang CCTV mo galing kasi according kay Gabana kina sa interview ta siyang aga sa iya sila nga may mga CCTV puro ara iya sa sulod like ay nang isa da kakalanaan da nga nagatubang gid sa bangkay da ni Kwan ni Quadra ang CCTV na lang ara iya sa sulod hindi nakasentro sa sagwa. Say man na guro, abot ko ang Bob's Cafe da kung may CCTV man na no? Eh gusto tani ni Gabana nga bisan paano bakit ala tani bla ang description sa tong nagtiro sa iya. Ari kati kung ilang taon mo ang kung ipagi mo ni sa facial composite sa imbiya hindi why gidi. Iti naka helmet mo. Ang nagtiro. Ang description ng figura sa lawas guro pwede na. No? Pero again, depende mo na sa witness mo. Kaya pamangkot, may witness nga magtindog sa pagtiro kay Gerald Quadra. Kung wala witness, kaya mo ng problema sa atong kapulisan station number 2. Kagamo gini kalabanan nga nagakatabo nga wala sa mabatignog nga witness. Damo na di tinumbanay sa Bacolod nga wala gidya sa testigo nga nagtindog. Siguro ang iba mataguro nga nakakita pa sila nga alam ako di ka turo testigo man ano man makuha ko man mo na bla. Di na ya normal ina nga reaksyon sa tao. Nakita ya pagtiro, base kilala ya pag nagtiro, di pro pamangkot kung mag-witness ano makuha ida. Di number 1 dan ang lantawon niya seguridad yaman sa kaulingon niya. Muna bla, kaya mo ginikrabanan nga problema sa pulis naton mo. Testigo sa mga kaso nga mo niti tamo niti pinanumba sa Bacolod. Hindi lang sa area sa station number 2. Tamo niti pinamatay sa Bacolod. Na kung padalman mo halos drug-related mo. O, ang antes ginpatay si Gerald Quadra, si Maui Wilar. Ang isa sa motibo ito ginarantaw sa station number 4 man, party man drugs. Ang pagpatay to kay the late, I think SPO4 na to, SPO1, Exaltado. Ginaangot man to sa drugs. Ang pagpatay to sa kay Attorney Atotubo. Kasi halos ang ginayatan to na Attorney Atotubo ang makaso. Puro tanan to drug suspect man. Dito ginalink man to party sa drugs. Atong pagpatay sa isa ka Chinese national to sa simbahan, sang Redemptorist. Oh, ginalink man to ang party sa drugs. Atong nasapuan nga Muslim to sa likod sang Robinsons, nga ginbaklid. Ginlink man to sa drugs. Atong nasapuan nga bangkay sa area sang station number 9 sa Kabug. Oh, ginlink pa to sa drugs. Ang tanan nga gipang-mention ko, ang pagtiro kay pagpatay kay Barangay Kapitan Ligaya. Oh, ginlink pa to sa drugs. Ini tanan nga gipang-mention ko, wala gidi sa mga testigo nga nag-surface, nga nagtudlo nga muni si Juan de la Cruz ang nagpatay kay Pedro. Why gid? Why gid siya may nagtindog? Tamo na siling ko bisan ano nga patay-patay o sisa sang pulis na tondi. Tiway may mo pulis tadi. Matuol na ni Sansolve nga kaso. Kita mo na siling ko blaga, pangabudlay man ang pulis ta, kaya ako ya kabalo ko mo ng pulis aton every time nga may krimen diri sa Bacolod, ang pulis ta way maligauntat mo sa tutuod lang. Dugay na ko nga reporter sa pulis, and from the very start kinatubuan ko gusto nga piminsaron. Why sila nga naglayad piminsaron ko I mean sa kadugayon kong obra sa radyo, ang tanan ko katrabaho police beat reporter. Dugay man ko sa Sanupo. Sang correspondent ko sa Action Radio sa Port District, Halin, Polo Pandan, Bago, San Enrique, Valladolid, Pontevedra, La Carlota, police station ang nadala ko. So ako nagapanilag nga halos mga krimen nagkatabo da even diri sa Bacolod way ina ginauntatan sa aton kapulisan. Ugaling ang problema nila numero 1 ang testigo. Kung may testigo gimaga maghatag information, tiyas tama lang guro sa information guro
Nga, sir, amo niyo si Juan de la Cruz, amo to nagpatay kay Pedro. Tidra lang na asta. Siguro kung pag-execute mo na affidavit, katidugan mo na ginambal mo nga, ang nagpatay kay Juan de la Cruz si Pedro, hindi na mag-execute affidavit. Amo na ang kabudlayan sa pulis naton. Ako kabalo ko diri sa Bacolod, bisan di nga police station, kung may krimen ako kabalo ko, nga kapulisan nato way man nagauntat ka nagutod ang ila sini nga follow up. Especially Major Gabana, si Gabana ni kung sa mga kahoy ni may tugas na nimo. Kung sa mga kahoy ni si Gabana, antik naman yung klase pulis, kung investigasyon ang pagambalan, kasi nga may sini policeman mo. May man itong sahi sang pagkatao itong amay ni Sir Gabana kay pwerte mo ito kapisang nga pulis. Kaya mo manibla, ang mga number 1 nga problema sa pulis nato, ang testigo. And isa pa tani ka makahatag man bulig sa pulis naton, sa tutuod lang, CCTV. Kaya mo ni, hindi ba may mga ordinansa kita diri sa Bacolod? Nga hindi anay pwede ka parinyo sang negosyo, ang isa ka negosyante, kung wala sang CCTV, ang yadara nga negosyo, hindi ba? Hindi ba ordinansa tani? Pero wala magyapon unto ni. Kung may CCTV, hindi man ko isa mamurutan ang ila CCTV, kaya ginabakal ng CCTV, paltik man, ng incheck-incheck, na China, bla. Baka ka ba sa mga CCTV nga HD? Sa tuod lang, makabulig mo ni sa krimenta mo. I mean, makabulig ini sulbar sa krimen. Kung ang CCTV, ito high definition, HD. Kung baka ka mo ng CCTV nga, kung di pa pagamitan, linti, hindi mo makita ang dapat mo ng tawon, hindi, why pulos? Amo na ganun, pero may ginangkat sa mga negosyante sa Bacolod, bla. Amo nang negosyo nyo, hindi ka mo magkuripot. May mga negosyante, hindi ka tanan man, ha? Kuripot, adlok magasto, ang income yung isa, milyon. Pero ha, magbaka CCTV, ang iyang negosyo, ang iyang income, milyon. Ang negosyo, yung kwarta. In short, linding. Ang ginabaton, milyon. Gapaulam kwarta, pero ahaw magbutang CCTV, daw na hadlok, daw na hilak, ahaw magbutang security guard, daw na hadlok magbayad. Ay nano, negosyo mo kwarta, adlok ka maggasto kwarta, maproteksyonan ang imo negosyo, ang kwarta mo da. Di ba? Mga tayo mga pamaging, nga makabulig, pulis naton mo, sa prangkana lang istorya. Kalikita mo na siling ko, ha. Hindi ba kayo tanan, ha? Wala talaga generalize, ha? May mga negosyante nga piguton, gidya. Ang term sila Sel El Rey, bakuko. Hadlok bla maggasto. Nga mo nang iyang negosyo nga minilyon ka pesos ang income, bro. Ahaw magbakas ang CCTV. Ahaw mag-hire sang security guard do na hadlok pa. Oh, di ba? Realidad na yan. Ang pinaka-vital para sa pulis sa investigation niya, number 1, gidya testigo mo. Ti plus man nga ti sa mga gipang-mention ko itong mga kaso sa nagkalamatay itong mga persona. Ang ibang nga pamilya, ti medyo uncooperative mas pulis tayo. I mean though, hindi naman lang gid para sa ila gusto nga padalman pang kaso sang kamatayon sa ila himata. Oo. Sa mga gipang mention, kung hindi ko lang pag-mention, ha, kung sino to, basta sa gipang mention kung mga kaso nga ginpamatay, there are some families nga uncooperatives police na to. I mean, para sa ila, hindi na lang papadalmi sila mo na bla. Kaya may mong police na da. Pero ma-reflect ina sa crime statistics sa kapulisan naton sa concern nga police station. Basta ang krimen nga hindi masolbar, ma-reflect ina unsolved. Although nga nag-exert effort ang kapulisan ta, pero kung ang pamilya, number 1, hindi magkopera sa pulis, ito mo na siling blang pulaw bugtaw ang pulis.
May mga, kung isa may harap, kung isa mga kaso, nga nagaka-discourage ang pulista, kulaw bugtang pulista, adlaw-adlaw ginapaluap, karon kay nahuman na kado halos na kulo kompleto na ang investigasyon, hara naman ang identity sang suspect, may testigo naman, kompleto ng ebidensya, pitik sintas pag silisang pulis kati ma-file na ta kaso yung pamilya kung kaysa nagkapangalagag pa na. Tutuod lang. Tamo ng mga sirkumstansya na kung kaysa hindi mapaiway sa part ng pulis na to. Pero why may mo ang pulis na to? Ubra na nila mong kabalogin ng pulis. Why may mo ang pulis ubra nila na? To the extent ganun kakupasugtan lang. Ang pulis na lang ganun ang mga-serving nga private complainant mo. Oo, kalikiti wala bugat eh. Kung sa mga kwarta wala biring. Hindi ganito mag-file ng kaso ang pamilya. Ang pulis may mag-file nga sila mag-service private complainant. Para sa kon way bugat eh, way biring eh. Hindi ka rin interesado ang pamilya. Ikaw yung hindi pamilya, police investigator ka lang. Ikaw kitang manikaso, mag-file kaso da. Muna bla. Kung na ko isa ka nagkaka-discourage man, ang police naton. I mean, ang of all efforts nila nga ginahimo sa pitik sintas, pag sila si komplinan, kasi hindi ko mag-file kaso. Huy-huy baga ka police eh. Pero again, suliton ko, why may mong police da? Obra nila na mo. Obra nila na nga solbaron ang kaso. Amo na nga kita diri sa media, especialmente Action Radio, especialmente inyo alagad sa amo nga mga kasos ang crime nga kakatabo sa Bacolod. Amo na nga kung halos pa lang adlaw-adlaw ginapaluap na gini ang mga kaso nga kakatabo di sa Bacolod. Hopefully hindi lang ma-open ang ato nga mga police station commanders every time kada adlaw katawag ta sa ila. Ang tawag nato na sa ila para man sa kayuhan nila mo. Di ba? Para mabalaan sa publiko ang pulis tari ka trabaho. Ari ang pulis tari nag-imbestigar way unta to. Kaya mga mo na di hasta ang investigasyon sa pulis ta. Muna bla. So gusto tayo palabot sa pamilya, gusto tayo palabot sa mga nagapamati, nagasunod sila mga balita nga pinatsanay di sa Bacolod, nga ari ang pulis ang happy ka nag-obra So muna gani again, sulito ko di sa program ko, whatever mga development, diri kami mga kaso sa Bacolod, ako yang inyong alagad, rest assured. Nga kuya, kada adlaw matawagi ko sa hepe, mag-follow up. And ayoko man lang sa mga hepe, bla, di sa Bacolod, from 1 to 10. Kung ako katawag sa inyo, please man, gain nyo makukonswilo, sabtan nyo lang ang akong tawag. Kasi sigurado, ang tawag ko na sa inyo, balita na ang pangayuon ko sa inyo. There are some instances na hindi ko kabalo, masako man kamo, may mga meetings kamo, may mga conferences, may mga asikaso kamo importante, ara kamo sa sagwa, whatever tawag ko or text ko sa inyo, ang ayo ko sa inyo, simple lang text back, tawagin lang ko, Sir, sorry gid, hindi ko nakasabat sa imo. May importante lang kung ang gina-follow up. Sir, matawag lang ko sa imo. O pwede mo lang ko, sir, matawagan after mo ni. Ano nakasimple ang ayaw ko sa inyo. Ika mo nga mga polis, nagtawagan sa media, di lamang sa Action Radio, hindi ka mo tumarblas ang, ano ba lang, ano man yung kasabad mo ni sila man. Kaya mo ginayang media, sir, sabad ginayang media. Ito balita ang ginakuha namon. Kag balita ang ginakuha namon, para ba na sa inyo? Amo nang takos kag dumdumo nyo. Ang ginatawag namon sa inyo, kung nagkapanawag yaman kami, may mga kinanglanon kami nga gusto naton hibaloon. Kabudlay mag-drawing tadi kuris-kuris sa mga pinatsanay sa Bacolod, di nga white ang sources bala. Especialmente kasi ang pinaka-importante gid man ang sources ang balita, ang chief of police concern. Kamo nang again and again ato nga panawagan sa ato nga mga chief of police diri sa Bacolod from 1 to 10 kung ano ang tawag sa media sa inyo, sabtan nyo lang. Hindi man ang budla ang media magpamangkot sa inyo.
Pila? 5 ka W, 1 ka H, tapos ng istorya. Okay? Muna nga ti, kung kaysa, may mga instances yung mag-isa nga medyo kapoy, ginbanta mo. Pero, again, suliton ko, huwag kami may mo, kasi kamo ang source ng balita mo. Kamo ang hepe. Kamo ang mas nakahibalo sa mga development, sa mga kaso nga nagkakatabo sa tagsa ninyo sini ka mga area of responsibility. Amo lang nakasimple. Okay? Kung sa mga basketball pa, Action El Rey, kung sa mga basketball pa, dapat ang pulis kag media may teamwork. Kung may aragi man dira negatibo nga report para sa inyo nga mga hepe, take it positive. Hindi man kayo taray nga balita, di mangin favorable si mo. Tutuod lang sa prangkada yung istorya. May ara ibang nga mga station commander na kumapitkan mo gani sa radyo, daw balat sibuyas bala, onion skin, dayon panginit, dayon hindi manapak. Ano mo na ba mga bata, juta yung manimo? Oo. Hindi mo nagiging ko sa maplis, ha? May ara ginay ko sa katabo nga. Sa hambalong ka pa na, abi ko may guhay ta, daw ikaw pa yung nagbalbal sa radyo sa akong, ay, ubra niya namon, sir. Pero i-assure lang ka mo namon, na kung dirigi man sa aksyon radyo bakulod, kay kung mo may guhay ta, ang assurance ko sa mo, simple lang. Ako ya, ang may diya, na mapahambal ka kung may isyo kontra sa mo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night Patrol! Magabalik ang Action Night Patrol when we come back. Balik ang report na Action John Diaz pagkatapos lang sa itong importante nga mga pahibalo. Ang balitang ito ay... Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak
sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ang malabutan ko lang nga panamyawa, kay ang chimpo ko doon lang alang gito. Ginatamyaw ko lang daran tanan nga pumuluyo sang purok may gugmaon. Ang tanan nga Country Boys. Kag ang Alit Piadotsi Gonzales Blancada family. Ang panamyaw alin sa purok chairman
sang purok mahigugmaon, Barangay Panokoy, si Toto Jerry Alit and family. Kay Manong Mario, kay Manang Linda Berdifrado, da, may gabi ha. Kay Bobby Munoz and family, naga-monitor gid sa aton. Naga-paurok-urok gid si Idol Christopher Redfield alias Niño da. May gabi da si mo Idol. Kay Sir Nerio Rigolio, dati pulis Bacolod man eh. Ga-monitor sa aton, nara sa sabong sa Canada. Ari pulis man migo ko niyo si Botol Presbitero. I think Iloilo ni siya nga pulis na assign pero taga Valladolid ni. I think PO3 ni sa mong ranggo si Botol Presbitero and family. Sakay Madam Iboni Botseldres Germany may gabigid. Sakay nang Anali Cornelio Ramos. Sakay JR Pitalyar. Kay classmate Erel Evroda kagay Maria Teresa Jimino Ebro may gabida. Kay Manny Lokyas, sakay Nong Ernie Mahilom, may gabi dira kay Manong Ernie Mahilom ha. Sakay Baby Yuki, kagay Madam Rona Rihida Trava and family. Kay Barangay Kapitan Namon Mapisan, Yolanda Bibing Noble, kag sa Barangay Council sa Barangay Panokoy may gabi gida. Sakay Toto Ermar De Leon Pacheco, ga monitor gid sa aton sa pamalagad. Sakay Sister Roda Magbanwa dira sa Barangay Baliwaga San Enrique may gabigid kag sa pamilya Castillo dira no. Sakay JY Yanson mayong gabigid ha. Sakay Nobi Santos may gabigid to Nobi Santos ha. Sakay Samuel Cruz, sakay Sammy Roger Awing napaurok-urok paslaw. Sakay Rowena Doronela Noble. Mga taga CIS kag Bakro, volunteers na sa sumag may gabi gida. Sakay Toto Romar Tamayo, sakay dati policeman yo, retired Armando Cabiles and family dira sa Canada ga monitor man sa aton. Uy si Major Sherla Cabana man ga monitor. Sir may gabi dira sa imo. Sakay Ludi Kagawad Peter May Noble. Nonoy gimapang ta may gabi ha. Mr. and Mrs. Judith Calves Pamposan family, Elizabeth Malaka Gamala, Agustin Barayoga sa Barangay Pahanokoy, Joe Fax ni Pomoseno, Monitorman, Manang Sonia de la Torre Delgado mayang gabi, sakay John Kagpriti Mahilo man family, sakay Sir Edwin Pineda dira sa New Jersey, sakay Casimario Richel Valiaga Galuyo and family sang Valladolid, araman ga porok-urok ha. Toto Ernie Morales, may gabigid. Sakay Toto Rodnil Pagunsan, sang Barangay Panokoy. Good evening. Fretch Dichuso Hilado and family. John Artornea, Jeff Chavez, Ging Alig, sang Country Homes. Saldi Restaurant family. John Langusta and family. Toto Binji Loksin. Wow, gaporok-orok Toto Binji Loksin. Sakay Rek Dolfo, sakay Diana Perez. As always, gid, nagapaurok-urok. Nobi de los Santos, gali. Santos man ako man. Toto Nobi de los Santos, may gabi dira. Smigol Bagin sa Panokoy, may gabi. Mr. and Mrs. Roger Montalvo and family. Taga Police Station number 6, monitor sa ato, no? Mga K9 ni Captain Bonilla. Mr. and Mrs. Lonsky di Dulo, sang Pujaira, United Arab Emirates, Araman. Gapaurok-urok, gid. Princess Hub, may gabi. Sakay Marian Hinovea, Marirats kag pare Rami Milianada, Edith Janson Binoman and family, Chiri kag Nono Eduardo and kids daga monitor sa aton sininga palatuntunan. Bing Manohoda mayong gabi, sakay Karen Hongko Magallanes, si Karen mayong gabi dira, Toto Roy Beltrana, Nonoy paglumutan kay Valencia Kenneth, Toto Erwin Bona and family. Gapa urok-urok kido. Ang malambutan ko lang ha kay sa pagkarami-rami. Eli Guerrero may gabi. Sakay Bambi Padernalda. Sakay Kumari Rowena Jopines Bakiano. Ara gapa urok-urok kinsaw. Bobby Munoz and family. Sang Talisay, good evening. Kag kay classmate Merly Dolido Magallanes. Kag kay Toto Glenard Antiporta. Una sa Aksyon Balita.
Una sa Aksyon Public Service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Sakay kasi Mario Emily Pornes and family, Pamilya Hong dira sa Valladolid, good evening. Sakay Madam Marjorie Bulontate, kagay Kibuloy, kay Idol Albic Poy Hinulanda, mayong gabi kita. Pwede ko panahon sa ato sa pabalagad, kiss me goodbye, kiss me good night, pagi sining banon Action Light Patrol Program, magata ko Piniti po radio, balik ini buwas, same time, same station, Noel Magbanwala, Agosta, good evening. Ato sa mga patrol, unit reporters in action nga nagpangalagad karon nga gabi. Action John Diaz, back to back sa atong nga piloto, Action Papang Nixon Tahom. News Center Action Andy Pensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Badera, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner with IT expert Sel El Rey Dutilios. Transmitter Control Tower Barangay Talok Sunod sang Bago, Broadcast Engineer Bernie Villacanas ang Batang Suay, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Pala gas pagidos Madam Sinya Kanyada Imnasi kakay Toto Mark Niel Talaban. Good evening. Sa asama station manager, Action na Magbanwa, Production Chief, News Director Action Rex Cantong, ang yulagad ang Kormana Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasiling adios, amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat antes magtulog, magpangamuyo, sa inyong nga pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night, bye-bye, good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!